Hello bayasong, lamsogo Shillong Tirkomo number YouTube channel o bayasong. Hwnkhe norok video no puila ni simi paithak jora nai tongdi. Ar jodi channel kwtal wngwi nai tongkha hwnkhe channel no subscribe khaidi, tai bell icon no click khai notification manjak. Hwnkhe bayasong tini 3 tarik 2 mas 2024 ni norokno rina thangwi tongo bayasong, norok chajak hwnkhe video no share khaidi tai bell icon no click khai notification manmajar khai tongdi bayasong. Hwnkhe bayasong chwng tini bisi kok saya wino chwng oro chini miyani manma bai miya phuru norok success de wng wngya, hwnkhe chwng tinini common number bomo tongnai tei bomo house ending tongnai abo norokno chaitogwi tongo bayasong. Hwnkhe norok miya phuru jodi 88 tai 4954 sabo sabo success wngkha abo norok please comment khaiwi ano sahordi. Hwnkhe bayasong tini chwng tabuk thanglainai. Norok oro nugwi mankha na miya phuru ang 88, 33, 68, 86. Norokno oro chaita number provide khai rimani abo norok success wngkha na hinwi kha kao. Hwnkhe norok success wngkha hwnkhe please comment khai sadi, comment no swi rwdi, success wngkha hinwi. Hwnkhe norokni support ba norokni hamjakma tongkha hwnkhe se chwng success mannai, aya hwnkhe chwng success manya. Hwnkhe bayasong kha kao norok success mankha na hinwi, a bagwi norok comment khaina sanai hinwi kha kao. Hwnkhe bayasong aboni pore second round no chwng success mankha. Norokno rimani 5 house, 9 house, tarpore 5 ending, 9 ending. Hwnkhe 9 second o je thwngwi success mannai rokbo please comment khai sadi. Norokno ang agini sajak house ending no ta yakadi, FR yakhe SR o success wngnai. Hwnkhe bayasong kha kao norokbo success wngkha na hinwi. Hwnkhe norok omo hai khe jodi success nana muchungkha hwnkhe norok video no choya karwi puila ni simi paithak jora naidi tai video no norok chajak hwnkhe share khaidi tai subscribe khaidi, subscribe khaidi, tarpore norok chajak hwnkhe norok bayasongno bo norok share khai mano o kokno. Hwnkhe tabuk chwng aswk kok sayagwi no chwng thanglainai chini topic o. Hwnkhe bayasong chwng ta miya phuru chwng 88 tai 49 chwng je SR o thwngnai house ending borok success wngkha, ar je first round no 88 thwngnai ba ani goti follow khaiwi puila ni simi video no paithak jora nai thwngnai rok borok bo success wngkha hinwi kha kao. Hwnkhe bayasong omo hai khe no chwng norokno sabrum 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 no chwng success rwi tongo, norok bo kisa aswk success mankha hwnkhe comment khai sajadi. Tamoni hwnkhe norokno comment khai norok jodi success wngkha ang mankha hinwi norok sakhe se chwngbo kha tongthogo, chwngbo musugo. Hwnkhe omo hai khe no norok chwng bai tongdi, gwdalwi tongdi. Hwnkhe chwng norokno support khai tongo, hwnkhe norok chwngno bo support khaidi. Hwnkhe bayasong chwng aswk kok sayagwi tabuk chini main topic o chwng thanglainai. Hwnkhe bayasong chwng naidi house ending rina swkang chwng tabuk chini tinini bagwi kisa discuss khlainai. Hwnkhe bayasong norok nugwi mankha na oro naidi. Teisa kotor khaikha na. Hwnkhe bayasong norok oro nugwi mankha na. Tinini salo naidi, miyani salo abo 68 ar 33 abono no chwng ulta par man khai abono no rwi rikha. Hwnkhe 33 ni man 88 oro kogwi rikha. Hwnkhe tei kaisa oro 69 ni ulta oro 96 kogwi rikha. Hwnkhe 81 ni man, 81 ni man no romdi example, je kun jaga o 81, puila o phaimani 81 ni man no 36 kogwi rikha. Hwnkhe tinini salo chwng tamo phainai abono chwng uansuknai. Hwnkhe tinini salo wngkha de chwng bisi goti thwngna nangya. Chwng oroni kaisa follow khainai, o duita no chwng follow khaiwi chwng mane play khainai goti no. Hwnkhe chwng bahai khe follow khainai hinmale naidi oro 76, tarpore 67. Norok o duita no 76, 67 norok play khai mano. Norok play khaina muchungkha hwnkhe. Tarpore norok play khai mano 32, tarpore 23. O duita o play khai mano. Hwnkhe naidi bayasong chwng oro norokno no common rwi tongo. Hwnkhe naidi abo kisa chikon khaina sinai. Hinkhe nwng o naidi 7667. 7667, tarpore tongo 2332. Hinkhe norok oro nugwi mankha na chaita number, chaita number norok play khaidi hoi, chaita number. Hinkhe obo bo same miyani hai phainani phano chance tongo, tamoni hinkhe naidi 3 2 8 house kokhe 3 2 kongnani chances kwbang, hinkhe abo bagwi norok 3 2 no norok important kisa rikha hinkhe chanai. Hinkhe aboni pore o naidi chwng norokno phunuknai hinkhe 7557. 7557. Tarpore oro tongo 4 2 phaio. 4 2 no hwnkhe chwng 2 4, tarpore 2 4, tarpore 4 2. Hwnkhe chwng oro ekta, duita, tinta, chaita. Hwnkhe norokno total atta tabuk number provide khaikha. Hwnkhe bayasong norok note khainani, skip ta khaidi, video no skip khaikha hwnkhe kajaknai. Hwnkhe norokno oro atta number provide khai rikha. Hwnkhe tabuk chwng atta ni pore chwng naidi o jaga o tamo phainai chini se obo main kok khe. Hwnkhe chwng tamo phainai kebo sai maya, hai phano chwng target bai romwi play ma khaio. Hwnkhe tabuk chwng thanglai sinai chini topic o. Hwnkhe chini topic wngkha tei miyaphra 88, tarpore 49. 88 tei 49 no chwng hisab khailainai calculate. Jemon obono kwnwi no plus khaidi, hwnkhe chwng plus khaikha hwnkhe naidi 88, 49, abono plus khaikha hwnkhe 7, hwnkhe 12. 12 hwnkhe 12, 12 hwnkhe 18. Hwnkhe naidi, oro chwng mankha 8 7 18. Hwnkhe norok play khaimano 18 tei 8 7. Hwnkhe norok naidi, tei duita nokhoka norokni bwskango, hwnkhe obo bo norok play khaina nangnai. Hwnkhe tarpore chwng 88, tarpore 49. 88 49 khe 3, tarpore 2, tarpore 6, tarpore 5, tarpore 8. Hwnkhe oro chwng 85 kaisa mankha, tarpore chwng 83, hwnkhe norok try kaisa number wngkha na, tei duita number norok 85 play khaimano, tarpore 53 play khaimano, tarpore 83 play khaimano. Hwnkhe oro haino hai tinta number norokno provide khaikha, norok chajak khe play khaimano, chajak khe norok play ta khaidi. Kintu ulo phai thangkha hwnkhe norok hai hai wngnai, thwngjaya hinwi uansuknai. Hwnkhe aboni pore o haino hai norokno riwano chwng naidi 88 hwnkhe obono chwng plus khaikha hwnkhe 16. Hwnkhe 16 kaisa bo norok play khaina nango. Hwnkhe aboni pore o 16 kaisa play khaina nango. Aboni pore norok 49 hwnkhe bwswk 13. 13 bo norok play khaina nango. Hwnkhe norok 13 tai 16 no ta yakardi, abo bo norokni bagwi important, norok play khai mano bayasong. Hwnkhe chwng oro tabuk house ending khe chwng bomo ma khai manle, chwng house ending mankha tabuk 6 tai 3. Hwnkhe 6 tai 3 ni bisingo no tini phainani bo chance tongo. Norok ta yakardi 6 tai 3 house ending. Hwnkhe bayasong norok oro nugwi mankha na 6 tai 3 hwnkhe chini oro 63 phainani bo chance tongo. Tamoni hwnkhe swkango 36 phaijak, hwnkhe 63 phainani bo chance tongo, hwnkhe norok a bagwi nai tongdi video no. Hwnkhe norok play khai mano 6 house 6 ending, 3 house 3 ending. Hwnkhe oro norokno rikha 6 house 6 ending, 3 house 3 ending. Hwnkhe bayasong norok nugwi mankha na oro, Hingke je miya phuru chwng second round no ending success wngkha. Hingke kha kao tini bo success wngnai. Hingke tei kaisa kok wngkha dai, norokno ang 4 theke 5 day, jemon naidi ani oro swijak tongo ko, 4 theke 5 day, 4 theke 5 day norokno success rinai guarantee. Hingke chwng already tabuk 3 day success wng thangkha. Hingke tei tini 1 day tongo, tini 100% success wngnai hinwi kha kao. Hingke naidi, norok ano jora ri tongkha, norok ano support khai tongma bagwi chwng success mano. Chwng naidi hijak hai mano. Puila Monday o success manliya, Tuesday o success manliya, tarpore Wednesday o success. Chwng oro naidi chart phano chwng nailainai. Chwng oro no naidi, chwng oro success manliya, oro success manliya. Tarpore oro ni simi khe chwng success, oro bo success, oro bo success. Hingke bayasong chwng 3 day success, hingke tai 4 day last tini, hingke tini bo success mannani hinwi kha kao. Norok khalok tongdi, support khaidi, norok support se nango, norok support khaikhe se success wngnai. Hingke bayasong swngno wngkha tini ni bagwi malaiyano tai next Monday o. Hingke bayasong norok jodi ang jora mankha khe khwna rogo, Sunday rogo, tai waisa chwng kok salainai, discuss khlainai. Hingke tini bagwi aswkno malaiyano next video no, jotono good luck.